Pini abang ke nali tuma fan nili vorenga versai aputhak labangso video long nang than pachini ponikpo lapen labangso avoreng versai labang ke ST Hills atum hanstami pinang andola sinali tum labangso video labang ke kicheng pen kijut an nali tum lang ponigon tangte aprang si KARDOM kadu kave British 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fanstami nang litum dong silabangso YouTube channel along na ka Humri milang putega chingon pen subscribe ikon lapen labang so videos tami nali tum ka an ma share un share iko karbiang lo aras tami pachinik nang lapen palang igna tangte non patiek pen kopi awareng warsai makon ana post vacancy sidoma ke apply date komantuma lapen last date komantuma labang so details bangkenon patiek pen lang pon lonang tangte non labangso awaring website mate labangso exam aputhak dak details mate klar dak alam chithan polona apeng sinari tumla screen along thek ponlong igji APSC Recruitment 2024 lapen CCE exam for 235 posts nalitum thek ponlong ikpola pen exam amen bangkela ke CCE prelims 2023 lo lapen total the post vacancies ke pipon bangke 235 an pipon iglo organization la bangke APSC lo lapen qualification kinangji la bangke graduate an unnang po lapen application process la bangke online si apply nang ikpo lapen application fee bangke 297.20 paisa pinang po lapen daka start pon ka apply start la bangke 17 January 2024 pen seceng pono la pen apply last date bangke dak 16 February 2024 si last date lo la pen non eson soni dak labangso puthak dak lang pono na the Assam Public Service Commission hin testami dak official notification bang release pon iklo la pen lapen da eso soni ki tok pon alam the bang la son lo lapen APSC CCE exam details bang ke la son la da combined competitive exam la mate CCE exams da en pon pol lapen organization ma Assam Public Service Commission hin pen lapen type of exam bang ke da preliminary exam la lapen ka do ka pen apos la bang ke da 235 an apos vacancies pipon iglo lapen category wise labang suppose tamira ke thak pon iglo lapen unreserved labang ke 107 mate 107 OBC labang ke 73 lapen SC atuma funds tami 18 ST plans atuma fund 24 lapen ST hills mate inglong so atum fund bangke dak 13 an post vacancies thak pon iglo lapen ke charli ang deng kinangji labang so awaring website fan bangla sono the candidate must be hold a degree from any universities jar universities when the cholo dak degree ki untang abang mate abang pinang ikpo la pen age limit bang ke 21 pen 38 years arta ang bong molam abang mate abang pitum sidak jogdun long ikpo la pen age relation bon dak pipon iglo SC tumhan 5 years la pen SC dia ikta OBC atum 3 years la pen SC atum 5 years ST plans atum 5 years ST hills atum 5 years lapen PWBD candidate atum bangke 10 years andak pipon iglo lapen other details mate ka details banglo only Indian citizenship submit the online application for this recruitment of APSC India citizen abang phu mate abang fetum si jogdun long ikpo lapen a candidate must be an original inhabitant of Assam mate Assam nang kidoklong abang phu mate abang fitum nang pola pen regional language proficiency the candidate should speak Assamese language man theng nang po lapen employment exchange labang ke do igwek nang po small lapen dak do thulang small family norms labang ke non kinang sodlo labang so small family norms labang so a forms tame nang litum pidun ignang pol pen labang so form of tax tame ni likidam tang a video long tame ni paklang ponik elo ka fill up ni ko son son mala pen labang so form kunat siklong zima lapen helplines number nang litum la screen along ki pipondo nang litum dagle contact iktame jong sing son sonia lam nang litum chining tung pulote lapen exam fee bala son lo dak general atum 297 an pinang po lapen schedule caste mate SC atum 197 an pinang po lapen schedule tribe atum 197.20 paisa lapen OBC atum ta 197.20 paisa an pinang po lapen PWBD candidate atum 47.20 paisa lapen omen atum bangke 47.20 paisa an pinang po lapen online payment si pinang po nang litum
Okay, apply nang process bang son nang litum important link long exi kali pun nang litum online application link long exi labang so link long beri ko nang litum atheng nustame official website mate portal long nang pon ikpo la nang litum ada registration papra nang po lapen registration date pen final litum log in nang po lapen son details nang litum fill up nang po documents amukha nang litum documents upload nang po lapen examination fee nang litum pi nang po lapen payment period pen final litum submit ignang po submit igdat penalitum han acknowledgement ng people abang so acknowledgement banalitum bi ko nang po mo aprang nalitum kinang so dia pan lo apen important dates bang lason hello kicheng pon la bang ke dak 17 January 2024 pen kicheng pon lo February 6 February si last date la pen CCE prelims date bang mate exam date bang ke 17 March 2024 lo lapen important link nalitum labang so website long wang iglo pun nalitum dak important links tami long pon ikpol lapen ni lista men nalitum panon official notification ma sub sunan piklang pon ikpol labang so video long lapela nalitum la screen on ke thek pon long labang ke assam public service commission hin tusil labang so advertisement alo dak ki pon iglo ma notification alo da sinalitum labang so advertisement mate notice alo lang pami panle nalitum jogi sitame jogdon igo lapen salaries tame dak angton dak tok pon iglo assam civil service junior dak grade 3 dia tha junior grade lapen son tha taxi da inspector of tax inspector of labor la son taxi block department officer lapen ana post do la sinalitum la bangen nalitum lang pon igon lapen dak do lang lapen a time a post tame dak tok pon iglo command to date presida keching ma last date application fee kadu ka vista me dak mention pon lablo labang solo along la sinani tum prabjin pen jogdun igo ST hills atum hastame pinang ando nasila degree ki untang ka chari tang do atum banga prabjin pen jogdun si kimezi lapen labang so video nani tum ka alma share un share go karbiang long rasta me pelang ignang lapen pachini ignang lapen la sonsona video nani tum kelang long verzi la sonsona birta nani tum karjulong verzi pon labang so YouTube channel banani tum subscribe ikon lapen videos tame like ning sila pe share pon igdan nasi domi thak me kadu ka ve karbitish 2.0 YouTube channel ong kelangara do anfans tame nilin pen KARDOM to change your